Сахар информационной бери кунискита хартун курегуч студияга Евгений Тойтанов Лялибин. Магнекл гастык бүгүнгү бербититтен. Күн бүгүн республика Размуннугар Чүлбалта Оюр Бахара турак көжүер. Горнелуун тымпына игар сүйүстөрдөн тан такса бизон бар. Месетигер 11 ис кыстык кабелемденен сайынгы түбүктө кулат түмүктөндө. Режиссер Дмитрий Давыдов чучалы ген кинетерасиятағы кинотавр фестивалыгар бастын картыны болла. Аспыт суккаға сақа хәрігер алтуан сәтті кейі коронавирус тата бұтығынан республикеттегі суғал штаб рифінігар ехіндәділер. Орды көлбәк кейі кин коракырыда 31 үйе білуге 6, орта қалымаға 5, білуге қаңыласқа 4-ті, әджігәңге, мирненге, үмекәңге 3-ті, намға онна ұс алданға 2-ли, онтан жаңы, нүрба, сұнтар онна, чүрөпчіл ұстарығар 1-ді кейі коронавирус тата. Әсі бір кейі өріттіпәкке сорма олында. Суғы кейгер тұстағы өлігеттері 2 тұхынча ағыз 187 анализ ұлылар. Онтан пандемия қағылнығыттан уапсая 205 тұхынча кәріңе. На настоящий момент сделаны все организационные мероприятия для того, чтобы не допускать, соответственно, значит, очередей при госпитализации граждан. Соответственно, на базе училища Олимпийского резерва развернут инфекционный стационар, где, соответственно, будут приниматься и принимаются у нас с ночи субботы, значит, непосредственно больные с легкой формой. Достаточно сложно в сегодняшних условиях непосредственно и системе здравоохранения, и врачам. Но количество больных именно пожилых у нас увеличивается. Горне онна намылу старыгар турар ойур бахардырын бұрота кин қораты бүрүйді. Иксаллах бұғымай гиминистерствиятен сақахерне ағасалатын пресс-улус пата ехетінер бітінен. Аспыт суққаға республикаға ты бахарын ене сүйіс ағуан 1 гектарынан кен әді. Онтан әвелі сақыраны көлдері үйтінен күн бүгін сүйбалтта ойур бахары турар, уот уапсая тұхынча 300-300 гайын ақсерет холата. Суққа хегер әбі 3 уот көжінде. Бахардыры мұроруға аспыт суққаға 300 ағуан 1 кехекітінна онна сәттуан ағыз техника. Туханылына. Горный лугун тымпына бизнария был 11 из кыстыгар белемендер сайынгы түбікті агуля қайдаға аспытын беге корреспондент Михаил Мардаской Михута месетегер тиен білісті. Бұл кәмге 3-4 бизон қатчаққа тұрарын, көрәуінен әлі мұғырдан маққа, үлхеттер чүгастаға қодуғаларын, отта обыттар. Оны тәне 300 чүкә ғай еннәқ, күріос толбаларын, сердиелерін, абырақтағын үлеті түміктен мет. Бұл болғаны те еңнері қаңдар түспіт, столбалары 15 километр тоқтаты өт. Бұл мүкіндерді өт, тоғынан трақтырынан, таддан, үгіннен, тірәбілден орды ұлғанна. Емейәнден тоққа, үнчағай баға жүрдәқ сірге тоққа столбағыта ұлы ұта, оны болғанын тоққа көрі ақтағы білген. Балтығақ, алдыра түй балтығы лешкен ұрамыд, күребетін оны өте мағын білім неге де бұл. Күлбет өнне, бұл ұрлығын, ұрғытар, бұл атмүнняра. Бұл дейтағығар, ویاتیم پنه، اون گهتره تختره. البته کورت بلرینه تن کامته. بو هنگاچل کلتیر، ات هنگاچل، ات باسک بیلی باگس پکاتیر. بیزناری ول هتره، بیل جی اوروتون این نره. کره خور تو پیش دلت تنی کنار کول بتر. اون تنه هیل کورسا و نیسی بینی یتتن کرره، اون نانان، آنال تو طولار اون بتر. اکتا، اکتا ارسادن اگلام بود، اکتا گوسنو اوروت بوده بو. Оно де көрігітін ұғытын қарын отты, мана химена кәбіт олатта бәбіт, хоббуқтары көрәбіт, ұғытабыт қайыбіт. Оно үшуге аяқ бұтыр етібіт. Ханасар болла қай кетінші оған сәтті ғыл. Хеттіңі хүббет өт күнер аң бастан, манна 30 бизоны көңілге ұйыппыттара. Кәнібер бұ көңіл бауытыпдар ден олаттар аттыр бизонлар, хүнделлар бұл бұлырен ойырға ұйтылы бұт бизонлар. Бәлірі мәтчіге, оны бұл нача тұмпына иккәрдігір. Тұмпына сирау ота, біз оныңырға сөпті бәрінден. Бұл арыма қылылар бәд білген әлбәні хелдер. Бұл оң сыллақ өлет үмігін көддөрі өте. Мұхимын дұсқа мұқуыта тұмпынай, горнай.
Демография ден федеральный проект чертитнен республикага профессиональный юрах тэхэн уанна эби профессиональный юрах тэхэн ден национальный проект улетни сағалата. Манна квалификацийны үлдетеке, қаттан юрнеке уанна атын идене бахылық қосып. Бу курстарга карачанга күнсерин көндерен үлілебекке олору ретенния сколы нинағы састақ, оғлақ, иелер хұрттарықтарын сөп, этнисерге бачоттақ ниланға тақсары хылджар, джон уанна пенсионердар. Стипендиялақ юрах үс иттан сылыңарыгар тие болжоқтақ курстарга хұрттарын бағалақтар нихилене жарықта болудың кенеге тиен хайабылын нехуриялары еденер. Күн бүгін 230-тан тақса хайапқа келбет. Предпенсионный састақ жанырға бігеге әме өскөтін кенер сокращенияға дұ әбетер қаны қаратын причин ұрарияр хеджер болақтырына саңа идеға үйретеммет бұ бейлерін тірілтелергер қалаларығар көмілі хөбіт. Итен пенсияға тақсан баран үлілек бағалақ жанырға біліңей рынаққа көмі болынген саңа специалистерге үйретебіт. Быйылгы юра жылыгар чурапчу луғын сүйлбалта сколатыгар уапсая үсен артығын чекеринге ғой вернекейді этнетенге Дмитрий Коркин атынан чурапчытағы республиканский ғой спортивна сколатыгар барыта 236-та ғой вернер. Барханитарны ердебелі тұтуған күн бүгін манна 290-ға очына юреға хағылата, онтон 146-та атын луыс оғылыра билейіне дистанционна неманан сомсалар. Бұл жынаны тұйға Россия быйылгы президера Ян Федоров доғыттырын учталырын көрсен үйәрі үйт Бо уйрах жила хагаламатан уйрен келлим. Тарстар бункерсен, учталлар бункерсен. Дистанционно уйрнер химбир уйрхаттардах, то и така. Учталлар гэттэк ян ишуйдык кэпсэ пэккен телефон через. Очну уйрнен келен, дя ишуйдык уйрнен бартан эйталахан. Оннук ишуйдык уйрнен. Өрөбүлүк күнү тылыбыт Москватагы марафонга Сардана Трофимова үйүс төгүлүн бастаата. 4-12 километр 200 метр ухундаах трассаны кине 2 час 20 минута 2 күндө хигер сүйрөн марафон саңа рекордун олоктоото. Онан аспыт сылга эме бейт олоктообут рекордун сүйбө 9 секундинен тупсаран берди. Манастырга Сардана Трофимова бусети хитинен олимпийска оюндардын нормативтерин толордо билетине такка бийдекке кискелбит сүйрүк жактар Сарданага хетте минута 34 секунде байтарда. Сегодня я хочу сказать, что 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 я хочу сказать, потому что декабрьга чемпионат России турар. Режиссер Дмитрий Давыдов чучала ден кинете Россиятағы кинотавр фестивалы Гарбастың қартына болла, онтон кинеға хүрін ролы толыр бұд Валентина Романова Чискырай, бастың жақтар ролы ден бірі хылла. Кинотаврға кайбыттары өрі боларын күрдік скотчы қоракка нағарадылатылар. Елизавета Васильева Салгыр. Чучала ден кинеға саас ортолог айылғаттан айдарылағы әмчет жақтар туынан көстер. Кенеттен олықтоқтыр бұка бары саллар толылор күрдіктар. Олды болылар алжарқай аңна атағына кенере абырыр кақтақ. Қартығына ан бастықтын Россиятағы кинотавыр бөдің кине фестивалі кіргітінна. Оны тұта күйі үрігейін білі. Просто не ожидали то, что получим приз, потому что Якутское кино впервые на кинотавре. И вот такая большая награда для всех нас. Я думаю, то, что это большой стимул для всего якутского кино. Кино устутугар бир тутах кии оператор Иван Семенов карагы карагынан устута картына тайылбат эйгетин арьер. Кини бүтэхигер дылы бу улахан үле чыпчал үрдүккө таксыр эден сананды көрбөт агым денедер. У нас уже начала появляться надежда, прочитав уже рецензии от кинокритиков, увидев оценки. Ну и в конце уже у нас появился такой прям комок, когда была уже надежда, то, что мы что-то получим, может быть. Режиссер Дмитрий Давыдов кинени төрәбит улугар аммага ый аңарын игер устубут. Маныха улахан павильон, бедөң студия, декорация, үрдік тағымна отынан көгінен кергет еңнугар, қайдақ кыларынан туық барынан айымнилақтық үлелебіттер. Қартығынаға сүрінар олы Рығыт Валентина Романова чыскырайт олырды. Устуго барығы кине кейіні долгутар толкуйдатар гына ойнен кинотаврға бастың жақтар оруала аты зетісті. Я не верю, до сих пор не верю. Ну, везем. Везем. А, везем. Спасибо всем.
Чучала бүтін рассерден гран-принылыта саха кинематографиятыгар өссө бир чағыл хайсидеги. Келіңі кемге беге республика бұтталанна жұныс тұбыт қарқтыналара аңдойдуны тілее көтілілер бірісті ахместаға дексәлілер. Беге тұспытынан істер білер қуаталығарда болулар. Маңны дағыдан әттәққа Менүрдібер күн қаханды кейірбет кейіне бүкіннерге Гренландияға ұтылы бұт аңдойдутаға кинофестивальға бастың полнометражны кейіне болла. Оның саха кейінеде күнтен күн саңаттан саңа кірбейіне дабаян ер. Онтан кинотаврға бастабыт чучала кейіне кейін кранға әйіл тақсыға. Елизавета Васильева, саха телебеденінде Джекускай. Маста юга маннык аттамбыт маханан парквай скульптураң хутугар хагас көрүй күрәгә мәңгә каңласылуын төңгүлүне һәлегер итлында үз күн устата республика билдер көстер уран тарбактагы мастер драма сустара кәлән көн көрсән бәйләрен хата булларын жоғурдарын көрдәдләр. Төрәбит норопу төрүтүгәстерин культуратын билиңе сайдылак кемгә эдер көлүенәгә жоңго сергәгә тирдиге өркөне күһүнән тарбакталанынан сыралактык айымнылактык мастан уста нураннан чөчөйөнүң урор мастердар Бихи кеккебетігер ағаяу соқтар. Республика атта ақтара уран тарбақта ақтара мағы қамнатан, ұллатан, тыңнағымсытан. Сақа улу мандар устарын оғордарын бичіктерін аянта харан, төңілі нәхілеген жонугар сергетігер мастан арас скульптуралары біләқті әділер. Тәләз бағдыр ген, бөдір оғытайып, бүгін қолын қолыптан бұғатандан оңдым. Маспеден чағай болан, білігеде дірі қарықтыр шөйі таққы бар. Төңілі нәхелегер культура сыңнелан кейінігер саңа өліға келбет әскебергі Урбанит Иван Борисов балағаныгар онына тұмыл нәхелегер Нал кафе территориятығар опсайы 19 сұс бөліқтөрінен арақсан Уханы мастерствадын сатабылын көрдірді. Туғын ұрақында білдәсі, ханта. Баста әмілі күйім білі көрірдәні көтчәк өтігі алды керіпті, көтчәк өтігі. Оның ұрарғынан бұры. Амал ұғыттан сылжар ағыс оғылы Охтимафиевтар жекергеттері оғыларын қырадықтареттен үліға сығырын бүкірі қақытта сылжар оғыларын Данилу Йон көрі істе сылжалар. Білің айна дылы қанна да болын үлі бар херігер, күрақ бар херігер дейбі күрдік көғылы әмет күтіннара бұд. Маңны құлықан күрақты хейлерге кені ұғанан Төңілі нәхелеген бір тұта құрбанита Иван Борисов көғілән ұппыт үскүнне ақпүрағын төмігінен, намылуғыттан сылжар Василий Аргунов бірджа бұты қатын темерия үлетінен мұғытур кайлағынан аттанан сүрін білейі бейін тұйыншы сол көбай қарчыны тұтта. Бұ күрдің масы ұстара сақа барақсан майғытын олығын жарығын қараққа қатаған сүрекқа сөңөрден илейген әрін бар жоңы терерден сығыларын соруқтарын сетестілер. Зои Герасимова, Саха телевиденете, мәне қаңылас төңілі. Бұ часқа сақалы тұлынан тақсар ханумы дейтін не кәтенге болын көрсе қадері.